Nan dam cio lai tiah zumhnak ka ngei. Bawipa nih thluachuah ang pe ko hna seh. Atu caan zongah Pathian bia cawnnak le Pathian bia theih khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu ni ah Christmas thawngṭha series 2 ah chim ka duhmi cu aho prophet nih dah Jesuh Khrih ratnak kong hi a chim timi te kha kan van i hrawm hna lai. Judah siangpahrang Messiah ratnak ding kong hi Isaiah cauk ah tam bik kan hmuh i Isaiah cu Pathian min hman, Pathian nih lamkaltu ding a thlahmi a lamkaltu, a bia phuangtu a si. Mi tampi nih Isaiah nun an zoh tikah hin evangelist ti zong an auh i evangelist timi cu Pathian thawngṭha aupimi si ko i Pathian thawngṭha a aupitu, Pathian biatak a ṭanhtu, a dirpitu si i amah nun zong hi ai dawhmi, a nun ziza ṭhami, ralṭha tein Pathian bia a aupi a chim a phuang ngammi pa a si i Judah mi zong nih an rak ṭihmi pa a rak si timi te kha ka hin chim chih ka van duh. Le Prophet Isaiah nih Jesuh Khrih kong a rat lainak ding a rak chim lio hi BC 7 in 40 lio hrawng a rak si. Hi lio caan ah hin vawlei cungah hin buainak a rak khah lio caan zong a si. Culawng si loin Israel miphun pawl siangpahrang pawl nih Pathian lung an ton lo bik lio caan zong a rak si i anmah duh paoh an rak um i sualnak a karh lio caan, siangpahrang le uktu bawi vialte nih Pathian nawl an rak ngai lo i anmah duh paoh in an um tikah hin Pathian zong a ngaih a rak chia tuk. Cu tikah Pathian zong nih mah tluk sualnak a rak karh lio le siangpahrang hna nih a nawl an ngaih lo tikah khan Isaiah, prophet Isaiah sinah Pathian nih bia a chimmi kha prophet Isaiah nih fakpi in an aupi. Siangpahrang thar Jesuh Khrih a chuak lai, Messiah a chuak lai timi kha prophet Isaiah nih fakpi in a rak aupi i cu a aupinak a hmasa bik i kan hmuhmi cu khoika dah a si ti si ahcun Isaiah a ngan pasarih a hme 14 ah khan atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel na sak lai a ti. Immanuel a sullam cu Pathian kan sinah a um ti kha a si i cucu Pathian nih Isaiah a chim i Isaiah nih fiang te a cauk chungah a kan ṭialpiak i nu pakhat a um lai i fa a pawi lai i fa a hrin lai a min ah Immanuel an sak lai ti cucu Jesuh Khrih a hmanthlak a si. Jesuh Khrih a chuah lai nak ding kongkau kha a rak si. Le hika zawn ah hin Isaiah nih hin Jesuh Khrih a chuak lai ti a ṭial tikah hin kan Baibal ah cun zeitindah a langh ti si si ahcun Lai Baibal atu zapi nih kan hmanmi ah hin cun nungak fa a pawi liomi a ti i Mirang Baibal NIV siseh, New King James siseh, Lai Baibal dang i a chuak thar te kan zoh tikah khan nungak a thianghlimmi a ti i virgin nungak chungin fapa kha a hrin lai a ti tikah nungak virgin bak Bawipa nih ai thim. Cu ai thimmi a tlinnak zong cu Matthai a ngan pakhat a hme 21 ah khan tling tein Jesuh Khrih hi Mary nungak virgin sin bak in a chuah a chuahnak kongkau te kan hmuh tikah Isaiah chimmi a tlinnak zong a si timi te kha ka hin chim chih ka duh. Le cun Isaiah nih Jesuh Khrih a ratnak ding kong a chim ṭhanmi pawl hi zeitindah an si timi te kha kan van zoh ṭhan hna la. Zei pawl dah a rak chim timi te kha a pakhatnak bik a chimmi cu Isaiah a ngan pakua a hme paruk pasarih ah khan a chimmi cu kan caah fapa pakhat pek kan si, uktu bawi a si lai, khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi ti a si lai, a lian ngan lai i ram kip ah a thang chin lengmang lai a ti. Nihin nih khuaruahhar thil tuah khotu Pathian a sinak, a ṭhawngmi Pathian a sinak, khuaruahhar fimchimtu a sinak, daihnak bawi timi vialte hi Jesuh Khrih nun biakam thar chung i Jesuh Khrih nun kan zoh tik khan a tling dih cikcek. A ṭhawngmi Pathian a sinak cu mitcaw ka bei khua a hmu lomi vialte hna zong a damter hna, a ṭhawngmi Pathian a sinak a lang cu mu. Cu lawng si loin khuaruahhar fimchimtu te tikah thawngṭha a chim tikah mipi sinah bia mipi sinah bia a chim tikah a kalnak kip ah bia a ruah hna tikah Sadusi mi hna pawl le Farasi mi hna pawl an hmuh tikah hi pa hi mi zeidah a si hnga, mah tluk cun mi lungthin laklak cun bia a chim kho hnga an ti tikah khuaruahhar fimchim khotu Pathian a rak sinak te kha ka hin a lang. Le zungzal a hmunmi pa zong a rak langhtermi cu misual nangmah le keimah caah zungzal kan Pathian a si lai nak ding mi le tlanhtu a si lai nak ding kongkau te kha a fiang tein a langhter i thihnak zong nih a tei lomi Pathian a si lai nak ding te kha zungzal a hmunmi nih khan a rak langhter. Cun a pathumnak ah Mika a ngan panga a hme pali ahcun amah cu a chuah tikah daihnak bawi a si lai, a lianngannak cu vawleicung hmunkip ah a phan lai, a zummi hna cu an him lai ti. Nihin ni ah nang le kei nih Jesuh Khrih kan zumh tikah. kan him lai nak ding kongkau kha a chim cu. Kan taksa kan taksa ca lawng si loin kan thlarau zungzal a himnak ding, kan thlarau zungzal khamhnak si lai nak ding vancung kan kai nak ding kongkau kha ka mika a ngan panga a hme pali a fiang te rak chim le cu vialte cu Jesuh Khrih nih keimah a ka zummi cu Johan a ngan pathum a hme 16 ah amah a zummi paoh cu an thi lai lo zungzal nunnak an ngei lai timi te khi si. Kan Pathian min thang ko seh. Pathian bia ṭha tuk hringhran. Le a tawi tein chim ka duhmi cu Prophet Isaiah nih a rak chimmi Jesuh Khrih a rat lainak ding kong le Jesuh Khrih cu a ṭhawngmi Pathian khuaruahhar fimchimtu a si lai a ti chimmi vialte kha Matthai, Thawngṭha le Luke, John, Marka ah khan tling tein kan hmuh. Le cucu Jesuh Khrih hrim kha zong vialte tlintertu Pathian a sinak kha ka hin kan hmuh. Le Christmas thawngṭha series 2 ah kan chim kan kan chimmi i lak dingin thazaang i lak ding ka duhmi cu zeidah a si ti cun Isaiah nih Jesuh Khrih kong a chimmi vialte hi nang le kei zong nih zum sih law cohlang u sih law pom u sih law cu Pathian cu kan zumh le kan cohlang le kan nunpi a si si ahcun kan nunnak ah khuaruahhar fimchimtu a si lai i kan nunnak hi ṭhawnnak a khahter lai i Thiang Thlarau nih lam a kan hruai lai timi te kha ka hin chim ka duh. Na nunnak ah na tei khawh lomi zong kha Jesuh Khrih nih an teipiak khawh. Nihin ni ah siangpahrang a chuak lai ding tiah a chimmi vialte cu a zummi ca paoh ahcun damnak, luatnak a si. Nihin ni ah Jesuh Khrih hi kan chungkhar ah pumpak kan nunnak ah siangpahrang kan ser i kan uktu bawi ah kan ser a si si ahcun kan ram hi a dam hrim ko lai a timi cu daihnak bawi a si lai ti hi aw. Na nunnak ah daihnak taktak an pe khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Vawlei siangpahrang hna nih hin daihnak a kan pe kho lo. Jesuh Khrih lawnglawng nih daihnak a kan pek khawh. Cucu thlarau siangpahrang a sinak, kan taksa siangpahrang a sinak zong kha a langhter timi te kha kan chim chih ka duh. Cucaah cun a zummi ca paoh ah luatnak, damnak a um caah hin Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka bawi le ka siangpahrang a si ti hi zakhat ah zakhat zum hna usih law i nunpi hna usih ti kha ka hin chim ka van duh. Isaiah nih Jesuh Khrih a rat lainak ding a chimmi vialte hi Judah mi tampi nih an cohlang kho lo. A cohlangmi hna nih cun luatnak damnak an hmu. Nang le kei ca zong ah hin kan siangpahrang pek lai dingmi hi atu caan ah ka chim. Isaiah zong nih nunnak a phuan tu thawngṭha zong kan phuanmi hi cohlang ve ding kan sawm. Na cohlan si cun Pathian nih khuaruahhar in na nunnak ah rian a ṭuan ko lai timi te kha kaan chim chih ka duh. Siangpahrang dang le Jesuh Khrih siangpahrang a sinak cu an dang tuk. Jesuh Khrih cu siangpahrang tling a sinak ah ai hngalhnak ah khuaruahhar thil tuah khotu Pathian a si. Mitcaw ka bei hna zong a damter khawh hna. Nihin ni ah lung a dongmi hna zong kha thazaang a pek ṭhan hna, ruahchannak a pek ṭhan hna, an nun a sersiam hna. Siangpahrang dang he ai lo hrimhrim lomi Pathian nih a fapa ngeihchun a kan pekmi a si timi te kha cohlang hna usih. Cucu a tawi tein aho prophet nih dah Jesuh Khrih ratnak kong a chim timi te kha series 2 kan chimmi si seh law nihin ni ah kan chimmi kan zong vialte a bia kan theihmi vialte hi Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh law kan theihmi vialte zong hi i nunpi hna usih. Christmas nih a ratpimi cu Jesuh Khrih thawngṭha, Pathian velngeihnak thawngṭha, Pathian nih a kan dawtnak thawngṭha a si. Cu a dawtnak thawngṭha le Jesuh Khrih a rami dawtnak, velngeihnak, lawmhnak, daihnak cu pumpak pakhat cio kan nunnak ah tlung ko seh.